Všetci poznáme texty. Ona, keby to náhodou nedišlo, tak to by bolo úplne zle. Ale pravou rukou môžete podpisovať. No, keby náhodou... Ste poistená? No, ste poistená, výborne, tak keby náhodou, tak na ruku dostanete prácu. Počúvajte, zložíme sa náhodou všetci, nie? Každý dá po euri. Koľko nás je tu? 2400, no. No, nič moc, ale tak, no. Takže, raz, dva... Žijete? Výborne, veľký potles. Pani starostka je nezničiteľná. Naozaj... Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright now. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright now. Everything's gonna be alright. No, a woman, no cry. No woman, no cry. I've been